الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون الله أكبر الله أكبر lagi الله أكبر بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها
إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء
صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى اللهم سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك في رجب وشعبان وبلغنا اللهم صل وسلم بارك عليه في مقاصدنا صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا رسول الله وكل مجاهد بأهل البدر يا الله إلهي سلم تودق مننا ومن حمل بأهل البدر يا الله اللهم بارك برجب وشعبنا وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا اللهم بارك برجب وشعبنا وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا sakit ono terus sing barokah kangge orang lianya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Copot duitnya. Pak Ustad. Yai, panggil deh. Disawer. Udah lagi disawer, pada disawer. MC mau nyawer. Halal. Fulus. Alhamdulillah. Doa terakhir yaitu doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram wal Mutarram Kiai Haji Zainuddin. Waktu dan tempat disilahkan. Sallu ala Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa Allah baligh maqasidana Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kirami lahul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwali wal akhir. Wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an saadatina wa sahbi sayyidina Rasulillahi ajmain. Amin ya Allah, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana wa yassir umurana wa qdi hajatina hajat dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina
wa qulubina wa auladina wa zawjatina wa amwalina wa masjidina wa mahadina wa madrasatina wa kulla syai'in a'taitana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Fadlika wa karamika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara dari awal hingga akhir alhamdulillah berjalan dengan lancar. Terima kasih banyak buat para jamaah yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Saya atas nama pembawa acara Kang Rasul Dunia Terbalik memohon maaf bila ada salah-salah kata penyampaian atau bercandaan yang kurang berkenan di hati para jamaah semuanya. Kesempurnaan milik Allah, kekurangan milik saya sebagai manusia biasa. Saya ucapkan syukur minat Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.